Audio Jungle. Kardo Lili Monjorong Pipi Pinibirta Arju Ponikha. Amriya Habar Swayalong non Kibangji APHLC Thang Nipai Inquiry Sipen Theri Nipai Siangbo Lakhain Koi Boytalang So Eli Siangkang Constituency Wise Rally Kepaduponchi Apan Kahomridam Nijang Karbi Anglong Amriya MSC Constituency Keparlo Sway PWD IBLong Amriya Habar Tami APHLC Anso Se Kepangtang Jiapan Pura APHLC Central Committee Pen Kejalin Lakhain Koi Boytalang So LAC Tami Constituency Wise Rally Pedoponang Jipo Alam Theipen Pini Boytalang So LAC Amaipu Vikram Hansipen Japonsi Chinkijithan Ponamai Pedoponlo News Text Report Karbi Anglong News APSLC Central Committee Direction Penlo 20 ST Bothat Langso Angkanglong Non Kibangji 21st February to 1st March la ni sirkep an nitum constituency wise long rally patoji labang so rally long dak amri constituency pendame idoji aphansi jisik kon asonsi bangol asi 20 ST buthar lang so LA pensi nitum dak nang visit lo la pen CC committee president Carlin ke hai la pen general secretary alang lida dolo lapen kedua be kasih si body itu tong support pen itu cintong lo sila bang so sai 21st pen itu dua ramla pen cengko kapat juta miha amrek 9 constituency an sila bang so mai pansin itu nang cing wai cing sai pansi si body hanang cintong lo sila bang mulu kan maksudnya kulasan mulu ko bang kan itu non mat dak me exact figure bang paklang tek the sida nitum chopil je amri long son tame Karbi tum dolo Diwa tum dolo Khasi tum dolo Jentia tum da domine Bana Sangkeche tum ka duk weda domine so nitum 20 ST uthar lang so LA pen alang li tum tame chu ipil lo je labang so areli long nang ke dun pen nang participate dun je pansi tum chu hang ko lang tum so nitum sirkep homosti long 9 days si continuous program si doje portion itu si tin long bang itu muluk doji bukan itu expect une but still itu alang itu mancu ipil lo hang lo je itu long nang cirap itu dukal bang so amuk mena lo ke bikoi ke lahen lo non apor hot kamatapur phan tame bang hang bom lo eastern nagaland tame phan tame bang hang bom lo lason si kaprek tribes atum tame amethang rights indigenous rights ke longjia phan bang chi hang bom lo la song bong pen Karbi Anglong la pen NC Hills non ke de Mahasau articles 244 ke 1969 mensi constitution of provision ke long tang lo sitame banghan ki PG hot bang ke tum han mang nang panung tu konte government of India phan ke lengta pini bang ke ang thek chapak lang dun bek nang pu basil bang so initiative dum deng kon on top 6 schedule ka pangtang nang ji 6 schedule teng pen paragraph ateng pen labang so paragraph ka pachuni phan itu ipil pon di pen la so APSLC pan bangge puge mane lomsun na jilla tum gila son bang tu anne yaga munit ke doswar la Karbi Anglong ki dutum adan karbis la tumban ke ponpe kusun se bang cetan la kusun se puisa na APSLC ke alomso phan ku kaningje ke chok chepin alam se bang jilo APSLC ha Meghalaya hut undivided Assam lo 1960s lo la so APSL dan itum Karbi Anglong magan 2019 litum sar jai ka thar ben sing thur pon lo revive pon lo la so teng 19 pen non 2023 tang lo sidan litum step back be pin la litum rat along ke dam dan itum ton delang la pen legal hin puno high court along puno supreme court along puno case ki pidam tang la pen non ki pidam jinda dolang tulon te la ke ratum la son kaning je pule kaning je ke le ke ko manne la National Party itu APSLC Regional Party phan kang tang kelang dunun dia jok sila bang kaning jil lasi nitum pulo APSLC long bang ke ahok lo nitum la tribes atum ake mang tribes tum are rights upon sili tum ka che fight pila ke ahok lo sita election democratic process election si doji aposi nitum pune MP election huang ko da ko tang pidun ri ko nitum inje ne sita council election hut la council ka chit so era na de
fix itu la provision me tum hana la so long ke tum tribes apan se constitution aja kong nang pi posi la dak bangke voting rights pen chenglo election kit turun da tribes tum mang sinang pi jot nang musin tu constitution teng musin kan inje lan chot apart from that MP election assembly election la ke voting rights ke dak sido posi la pi dunun la pen itum non arjulong kapre ka even non tribals tum tame APSL sen vote pi yaning ha why because la tum tame dak sinang ke dodun la pen itum long si la tum ta constitutional long sinang ke dodun long tangan tum pinal APSL tum kemang ke meulo bon setam la Karbi Anglong rat tum la antur te chelang mane la sonong cherap tum chelang kopi se puisa nang la ke national party tum ke no polo national party atum ili tum pan lang meo nang churo po hadi la bangso nang ka churo long tum ahok tinun kok iti de non Karbi Anglong tum mas council along itum hanang hon o pusonte itum pan fan nang pal ong o kadi fan nang pa ong moji de fan nang pa ong mojing baching thuro bu mati sita non itum han fan mang nang pakom he de kalima autonomous council Karbi Anglong autonomous council de Mahasau autonomous council Boroland territorial council pula 6 schedule area ke thom di lang meo ingna raso son doi bot sita har lu bang ke afan mang pakom he non itum council of fund ke state fund ben lang de kon lo 5% aduma wema 10% aduma wema Assam whole budget pen itum lang ta 5% ma 10% ma lan be to son itum jing anda sarada di mahasu ko an ingdang nam lo la EPSL si puthan de mahasau ne tum claim bom lo la pen ne tum ke dam tang ha MP hut pen dan itum anda ke claim atum du la si non kiwang je por hul itum immediately de mahasau tame ada ke set up the full fledged LAC committee non da wat hat lang so son hala da ke set up da masin si bom lo la pen rat atum non ke hang lo wang wat Serbia det SOS pen India pan kipapon Serbia det SOS pen India pan kipapon labang so kipapon ang ko kathiki lapu henlo Serbia det chikli thepi ke bang pen kisung kachetong nang bangso chikli thepi ke bang pen bang suri amoni ratu apran ke dam nang lapen India sarkar phan labang so kisung nang dunang jipura chunin report lapen Serbia sarkar tu India sarkar phan kipapon thua tengki nitum seke langji otherwise ta nang pidu nang jiputa chuning report news text report Karbi Anglong news diring kacelenga tawar SOPD scheme kasalam pia tawar non puani kachichaga tengpen patang pon pedat lakhain kora trok duar bagori MAC constituency ke parlo diring kacelenga tawar SOPD scheme paver block 3.5 kilometer upon MEC election of Rangaprang, local MEC Mate, EM Richard Tok Bilapen, Dr. Numal Mominatum, Kachi Chaka Tengpen, Papling Pipedarajo, Havararatum, Kaningri, Hangjo. Election of Rangaprang, Wood Kepalongji Ajoy Pen, Arong, Ison Penison, Scheme, Arong Tinapan, Pipondo, Lason C, Dai Torpen, Rongbongha, Dai Huri, CPM DK Road, Scheme Lopen. Diring kacelenga tawar SOPD road scheme pipono bon sita patang pipedara jok non rat kaningri hang joan penlo lasonsi ningkan hini aprang diring kacelenga tawar MP Agarwal pen bangso SOPD paver block scheme tawar silang pon bon sita me non puarni sita me patang pon pedara jok non kasiksak thetanan pinlo pusi pachinidu Nona por school sumar kidam kewan lapen jasimet soarlosu atum akiso along towar kahingno par pikajok pinangan kasiksak dokoglo pusi pachinipon lasi prabjin pen labangso diring kacelenga towar SOPD paver block scheme towar election aprang local MEC mate EM Richard Tok dikachagalam abang nang papling pipon bek nang jipusi Karbi Anglong autonomous council kachari pon kethe kiding lopen local MEC EM Richard Togbi aphan diring arata tumpen chuningri pedopon tarapung pen dorsing Togbi Karbi Anglong news labangso election of vote ke chohang amaya long samialang le puthon ningje chukang lo labangso towar ke chunvekji pulo sitame pini ani sitame labangso towar chunchela nilistame jo la auto same solai lo kapre sitame gari ke namji do ba lapu so that unede sitame emergency ponino
nili tumason ke delivery case pustami pon masih pon dunu kitharun lason cia tuar hinulo lanon ningkreng bengke asap sup lo mo barekharo bonte nili tumke tuar masih celeng dunu ne lasi autonomous council ke cari ya ke hai tumhan anstami CM ke hai tumhan anstami tuning rilo lapen duar bagori EM sar anstami tuning rilo lapang so tuar non manang patang pia sonte nili tum ningarong ji pulo lasi nang tumhan ansi tuning ridun lo Deringarat ko anak kosto dulu bang so tuar pen. Labang so tuar kosto do piglo athe nilitum kapre ka gari le chohang setame pharo phodin ta suri si lason se nage endolo alang le tum phan cha matha nangji je labang so ali heno dak pute tayar ko ansi choma jangthu ko ansi choma mubir ko ansi choma ko ansi tuar ke heno mala ansi litum ador na ke baat lasi kiduk de tumke pharo phodin ke pharo phosipi uncho ji suri sipi ne lasi Diringarat kisung gela dakhen lo lasi labang so tuar jongsi nang bonai pipa me sonte ili tum diringasor ko anne ki joy bandu ji pusinili sini dang Tang dah hula beng an ali ki doko hala ke Karbi Anglong ma Golagha district lonte. halan bang ke Golagha district lo hala ke Golagha district an sinang claim de lo setame latai si pudu nai ji border lo bulotangte nili chini da mateng border lo bulotangte konat si border ma ladak si council asor Karbi Anglong sor setame mesen a development claim dan nang ji anlote lake Karbi Anglong lo ku chipang tang dun ping a power dopo jongsi development abang Karbi Anglong bank claim klede border lo pumat konane kapre ka district pen jongsi development claim dang bom pulo tangte bang khai tumna parlu o ji angring do la pen parlu bom lo Non nene tu methek long temple la bang Golagha district tu bang ali puna ja puna chipa me pik la le tumla Karbi Anglong la dering nang ke ludo pute kopi pas heng noi dalo nene tum thakta. Golagha lake pudam lo bote council so kelang ke pangkre jima puja le hai athe dipho long develop lo boy phita to kanu an bang kelan ke develop ba belang lan thek long lelang la pen mu pen nili pulo ke jongsi develop jongsi Karbi Anglong a hoi along jongsi claim o lo pulo tang te Karbi Anglong asor ime thangalong le puchipun po non ta la non